Kadokave aphanta kardom. Non ne dobom adim labangke ne beri ajo jo, koi ajo kepantang selo. Pu bang ingram thu jo. La beri kethe do ton khanyang jo, beri kethe. Nangpaklangpo, beri kethe kemen dolo. Si anu thu camera pen sitame nangpaklang ponpo. Pini bang adap prang thuplut pen hem doset om, mane e-ok kangsam ako, lason koi ajo mate beri ajo dam nangji. Hawa mate isi atomon mesen chophang nangji. Si hem ta dua dus le lami phang-ok sip. Adap pen phang-ok o asonsi hem bang theklong. Non lapu koi ajo kevang bang do do mechet he, sapso ingsamchet. Si non malom video keding abang me ajak ding lo. Aphrang aphrang ne channel along album si cover video asonsi ka-upload ponbom. Non bang lahai ta semar apor avedetlo. Non bang short video si semar ronglo. Kelang bang do vis ta short video si upload voilo. Pen subscribe bang kam dam me kam ke dam me. Pen channel ke monetize ta, monetize te lang. Tame longle lang, monetize te lang. Labang ning chepoi lo. Ai ta video bang upload voipo. Subscriber kam non, kam ke non. Video bang upload voipo. Nangkelang bang non beno. Lahai bang ning chepoi lo. U man tuni arnisi adin ke inut bak. Inut arnam nangkanghon pen. Ne channel sitame monetize theklo. Pen poisa sitame longpo, non chepaduk longpo, bang jok ta, bang jok bang pu bang phi ta longle pu ke kali long along. Ningkan hini, ningkan kethom an chepaduk te YouTube ta menang monetize pipo lapen poisa sitame long pen ta. Non ke ningkan hini ta avelang ho, ningkan isi si dolang. Si channel ta sapso le dunbom ningkan isi ta. Jo la koi ajo pu bagan khai tan je. Ahoi lo dak ke. Ram tan le ya. Kingram ong. Paklang dei guys. Yo. Ngram pikhang chang lang tha. Ngram talan lo. Panang li pedak ta. Yo. So kove abagan bang cholongle pin lang. Ningkan thom na champak lo. Pining bang chekok kilo laso kove. Ningkan thom na champak lo pen pining chekok alo. Ning arong lo. Kove ta ningkan throksi an. Plengrok ansi cholongsi YouTube along ta ningkan isi pen cholonglok cholongle. Ningkan phli ningkan pho an klem nong ke YouTube along kacholong pu. Lasi lason athaksi chonghong ning chepaningding nangpo YouTube along ta lapen kove kheti ke-e alen ta. Lasi alamso cholong pu kheti bang do do. Hala bang ke anaros, lothe, lahai lo dolo. Birik ta lo, mempo ta cholonglo. Anta la kheti kardi mate ningkan throksi nerkep pen pathe. Lo bang ke la kove lo. Lake non la-an pathe chilo pulote vir vir tong tong chi chilo. Inut akai li ove hini ane so kove ke dolo. Lasi adap prang yo la. Ai alam sitame nangthan lo. Phelong ha, phelong. Amek kejang paklang ponpo, chebek ling yo. Si nangpaklang ponpo lang ha. Pirthe along amek yang lo. Chevek ling. Kechitang kali kereng lang mo. Nep chek pede. Yo. Kereng lang. Ingduk ulang, ingduk rop aso hoi lang. Mo the-u along acho chumi ulang son ta hu. Ma non ma lup lot pu. Seta aphrang ma ke la lup padam raso pian ta hu. Bang ka rengdok rengni ma to nang. Yo dak si pabon kang lo. Kludup paklo lang. Oh, non bang ah. Si guys, laso video bang pading un-elo lapen ne dak sapso pan kang lang pu, lasi video bang sapso stop pon chek po mate jut pon kok po. Kadokave atum nangchetongdun akorte ade jirpo jirpi do-an sitame, don atum do-an sitame, si video bang lapu-an si jut pon kok po, pini live kevang bang ke. Good morning. Si dumi thangme, nanglitum sitame, adap keme kardom. Dei ho.